So this is very weird. Ini aneh sekali ya. This is a double-decker plane. Ini di pesawat, jadi ada double-decker. Orang yang duduk di sini, pantatnya itu sebenarnya menghadap ke penumpang yang di bawah ini, si cewek ini. So, artinya kalau penumpang yang di atas itu mungkin membuat angin segar, or angin puting beliung, or angin jengkol, jadi ini langsung dihirup. So this is a very good invention ya. A double-decker plane untuk menghindari COVID dan banyak virus. So in English is like, if the guy is farting, so the girl will enjoy a beautiful flight.